Najlepše bajke sveta. Mala sirena. U dubini okeana, u prekrasnoj palati boravio je kralj svih mora. Imao je puno kćeri, ali najmlađa, mala sirena, bila mu je najmilija. I pored svih lepota morskih dubina, mala sirena je odlazila na površinu mora, divila se plavetnilu neba, sjaju sunca, bojama drveća i bila nesrećna u svom svetu. Mučila je čežnja za životom na kopnu. Uzalud su je otac i sestre nagovarali da odustane od te želje, govoreći kako je surov i okrutan svet na kopnu. Jedne noći krišom se popela na površinu. More je bilo burno, a veliki talasi su se obrušavali na veliki jedrenjak koji je tonuo. Privučena talasima, mala sirena ugleda mladića koji se davio. Bez razmišljanja je doplivala do onesvešćenog mladića i izvukla ga na obalu. Gledala je njegovo prekrasno lice i čula otkucaje njegovog srca. Čaroliju je prekinuo neki glas i iza stene se pojavila jedna lepa devojka. Sirena je neprimećena brzo kliznula u vodu. Dani su prolazili, a mala sirena je stalno mislila na lepog mladića. Očajna, potražila je savet od zle čarobnice, morske veštice. Molila je da je oslobodi sjajnog repa i kako god bolno to bilo, podari ljudske noge. Čarobnica je za uzvrat zatražila od male sirene njen prekrasan glas i divno pevanje. Sirena je odmah pristala. Ostala je bez glasa, nema, ali se pretvorila u prekrasnu devojku. Sada je mogla da živi na zemlji. Njen glas i pevanje morska veštica je zatvorila u školjku i odnela u morske dubine. U kraljevini je objavljeno da princ treba da se ženi i mala sirena, koja je u princu prepoznala voljenog mladića, gorko je plakala, isplakavši sve suze. U noći, na svečanosti u kraljevim vrtovima, dugo je plesala, iako je svaki korak nanosio veliki bol. Ujutru, pred venčanje, povorka je prolazila pored mladog para. I mala sirena je bila u povorci. Nema, zastala je ispred mladog kraljevića i on kao da je za tren osjetio bol koji je nosila u srcu. Ali iz nemih usana nisu mogle da izađu reči. Maloj sireni preostalo je samo da potraži sudbinu u morskim dubinama. U trenutku kad je dotakla morske talase, školjka se otvorila i čarolija morske veštice je nestala. Od tada, u tamnim noćima, mornari u šum talasa često mogu da čuju tužno pevanje male sirene. Hvala, pogledajte još lepih bajki.